Tino teitei tērā, tērā kaupapa te wai. Horekau te wai, horekau ngā mea katoa kei, kei, kei roto te whenua, te ngahere, te moana. He, he kaupapa nunui. Tōku nei tukuna atu ki a rātou te kaha ki te mau tō tātou nei ngā whakaaro pā ana ngā puta mai te mate i te mate nei mātua tūpuna. Ki ahau nei he ā tēnei me te wai, ko Mātou hoki ko Ngāti Wai. Ko Ngāti Wai te iwi, ko Ngāti Wai te tangata. Tō mātou kōrero, tō mātou tūpuna a Manaia, kei roto te whenua, kei roto te moana, kei roto te whenua koe. E tika ana kia haere atu ki te hui i karangahia nei a Kīngi Tūheitia, ki te whakarongo ki ngā kōrero, ki te whakarongo ki ngā kōrero a ngā hapū me ngā iwi, pēhea ō rātou nei whakaaro e pā ana ki te kaupapa nei. I te mea i oti i a mātou, ō mātou, tā mātou nei kerēme, nā reira, he, he pai tonu te whakarongo, ka whakahokia mai tonu wēnā kōrero ki te kāinga kia noho mātou ki te, kia wānangahia te kōrero rā, ka mutu ka, ka, ka whakarite tētahi kōrero mai i te iwi. Nā reira, koia tēnei ko te āhuatanga o taku mahi, ahakoa ngā mahi E haere tonu ana kei roto i te, te, te minenga o ngā, o ngā, o ngā, ngā iwi nei na, ngā Iwi Leaders Forum, ā, ka, ka pai tonu te haere o tēnā mahi, ā, i, engari i tēnā mahi e, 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 e mahi e pā ana ki te management o te wai nei, tēnei kaupapa, ā, he kaupapa e pā ana ki te ownership o te wai nei. Nā reira, ko pērā tonu te, te kerēme o Te Rarawa, nō mātou te wai, ko mātou kei ngā owners o te wai. ā, i mua i te taenga mai o te Pākehā. Kei reira kei te tūpapa o tō mātou nei tono ki te, ki te Taraipiunara, ā, koirā ka titiro atu, ka rongo atu ki ngā kōrero a ngā hapū me ngā iwi, ko te tūmanako ka rite, ko rite pū tō rātou nei whakaaro, ā, kia, kia taea ai te motu kia, ki te whawhai tahi mō te kaupapa. In my capacity as representative of the iwi of Te Rarawa, my intention is to attend the hui called by Kingi Tuheitia to gauge the interest and the activities of the other hapu and iwi around the country, see what their, what their approach is, what their perspective is. For our part, we have a, an existing claim before the Waitangi Tribunal to the ownership of water. Uh, we assert the actual ownership of the water, and it's not something that not, not all iwi have done that. Uh, and in that uh, assertion of ownership, uh, notwithstanding the arrival of uh, the Pākehā and their laws, um, we nevertheless had our own law before the arrival of the Pākehā, and therefore um, uh, that needs to be considered in any uh, future legislation and regulation of water. And so while the work in the forum with the iwi leaders can continue, with the Land and Water Forum, so that is a management issue, that, that, that is about management of water, this is about ownership of water, and the two eventually need to come together. But at this stage, um, the forum is handling the management perspective and the, the claim is handling the ownership perspective. Well, I go to Wahia, um, the idea is to listen. I'm not going there to speak, uh, I, and I don't really have a mandate to place a position, except, uh, except in the context of our claim. But I'm going there just to listen and to bring that kōrero back home and discuss it with the leaders at home and the kaitiaki at home, and then uh, develop our final position as Te Rarawa on the ownership and management of water, and that will drive us forward over the next few years as we progress the issue. Ā, tōku nei tino wawata kia tautoko ngā iwi, ngā hapū, ngā whānau i ō rātou nei rangatiratanga mō ō rātou nei wai, ā rātou nei awa, ō rātou nei roto, me ō mātou nei, ā tātou nei wāhapū. Ā, tēnei taku nei tino, ā, wawata kia haere ki te tautoko. E moe ana koe ki toku nei kāinga o Te Hāpua, te ingoa o tērā kāinga tūturu ko Waihōpua. Nē, a place of many springs. Nā, e ōku nei rongo, ta mātou nei mātua tūpuna, e, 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 mai te wā e, e tipu ana rātou, e, e, e haere rātou ki te tiki o rātou nei wai ora i ngā puna o reira, e mea mai ana rātou kei ahu mai aua wai i raro i te whenua, mai. Tāwāhi ki kia mātou nei, kia mōhio au i a koutou nei, tōku nei ingoa ko Bundy Waitai. Nā, mōhio ana koe te hōhunatanga o tērā ingoa, Waitai, nē? Ōrite ki ngā, ki ngā taonga o ngā wai i puta noa te motu nei, ā, tēnei tōku nei tautoko, pau, pau te kaha kia whai oranga, kia whai taonga ki a mātou nei mokopuna me ngā whakatupuranga me ō mātou whānau hapū iwi i ngā wā katoa i korowai i a mātou aua taonga mai a mātou mātua tūpuna tae noa ki tēnei wā ki a tātou. Hoi anō, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa.